أوصيكم وإياي بتقوى الله. واصبروا وصابروا ورابطوا لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره المنافقون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. اللهم اغفر لجميع أولاد المسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والظالمين. اللهم انصر إخوان المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم ارزقنا إماما عادلا، ولا تسلط علينا بذنوبنا سلطانا ظالما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. Dengan selesainya pembacaan dua al-khutbah, para hadirin, selesailah dua serangkai ibadah sunnah geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe. Namun demikian, para hadirin, para hadirat, mohon bersabar sejenak untuk tidak meninggalkan tempat yang berbahagia ini. Barang 20 menit ke depan, khatib ingin menyampaikan sedikit mau'izah, ingin menyampaikan sedikit peringatan atau pengajaran sebagaimana yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam surat Az-Zariyat, "Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Berikan peringatan oleh kamu, karena sesungguhnya peringatan itu benar-benar menjadi manfaat bagi orang-orang yang beriman. Jadi, hanya orang yang beriman sajalah yang bermanfaat dengan mau'izah, yang bermanfaat dengan pengajaran, yang bermanfaat dengan peringatan. Kadang para hadirin di antara geutanyoe na yang bertanya, pakon para khatib lalu menyampaikan mau'izah di setiap mimbar Jumat, di setiap mimbar hari raya, habéh geubri naseuhat. Sementara geutanyoe-geutanyoe nyang ka hadir u meuseujid nyoe kan orang baik-baik semua. Ureuëng ka gét-gét mandum. Jawaban pertama, para hadirin, tidak demikian. Tidak semua orang yang hadir ke tempat baik bahwa orang itu baik. Masjid tempat gét, para hadirin. Kan mandum ureuëng jak meuseujid nyoe gét, maaf, maaf. Mungkin. Nah, di sini. Nyang ladôm jak meuseujid di gét nyan, som salah, peuleumah saleh. Jadi, meudeuh sang-sang, jeuet that, tekun that kepada ibadat. Nah, nyang lagée nyan, para hadirin. Di sinoe mungkin hana. Jawaban yang kedua, para hadirin, peringatan kepada geutanyoe nyang ka taat, nyang ka beriman, nyang ka baik, perlu pengajaran. Kenapa? Supaya istiqamah dalam kebaikan. Mau'izah kepada geutanyoe nyang gét-gét, nyoe saban lagée tacinuet keubeue tarék langai. Nyoe geutanyoe nyang 'et umu-umu lôn tuan nyoe, meu'oh langai. Nyang ubit-ubit nyoe hana jiteu'oh. Jameun dia kan tameu'oh ngon keubeue dan langai. Nyang tacinuet keubeue tarék langai nyoe. Keubeue binéh glé na soe cinuet. Ipa keubeue kleuet na ureuëng cinuet? Hana. Nyan sekaligus laju mé taloe ubé sapai, mé parang, caroh, oh, dapur. Keubeue binéh glé. Nyang tacinuet keubeue tarék langai nyoe. Ketahuilah, mencambuk kerbau yang membajak tanah bukan untuk takzib, kon untuk ta'azab, kon untuk tasiksa. Keupeue cit? Supaya lurus, ha, mangat tupat. Di bahasa keubeue dua sagai. Hana lé-lé pih tapeurunoe keubeue. Tanyoe manusia hanjeuet, tanyoe manusia cukup banyak yang perlu kita belajar, yang perlu kita pelajari. Di keubeue dua sagai jih tapeurunoe. Nyoe di bak lôn tuan tanjongan dideh, wie treun. Watée tarék langai, meunyoe ka brat ijak keunoe, peue takheun lé ureuëng mu'ue? Wie. Lhée goe takheun wie hana mantong lagée nyoe, tacinuet biôh. Oh, meunyoe ikheun wie, meunyoe kujak keunoe, seupôt. Ban takheun tiga treun, han ijak, geusé aju keunoe. Ha, nyan ban keubeue muphom jih. Bagah muphom keubeue tu. Nyoe meunyoe ikheun tiga treun wie, ngon bék seupôt, geusé, geusé aju tu. Hai ijak lé keunoe. Ha, meunyoe ka keunoe ijak wie, peue takheun treun. Ha, nyoe basa ulôn tuan deh. Hai jak mantong jak tu, lhée goe mantong kheun mantong, mantong jak keunoe, tiep geuseupôt tiga. Oh, meunyoe kujak keunoe, saya kheun tu seupôt. Oh, nyoe kheun tiga tu, geusé keunoe. Nyang ban keubeue muphom tu. Nyoe ban keubeue para hadirin. Peringatan kepada geutanyoe, orang-orang yang ka baik, geutanyoe nyang ka gét-gét nyoe. Bukan karena tidak mengertinya, bukan karena kesalahannya, kezalimannya, tapi agar supaya geutanyoe tetap istiqamah di dalam kebaikan. Para hadirin hafizakumullah. Perbuatan menyampaikan mau'izah nyoe adalah perbuatan yang amat sangat-sangat sukar, penuh risiko. Peugah nasihat di mana saja, di mana saja, baik di mimbar khutbah, di mana-mana, menyampaikan nasihat nyoe saban lagée geutanyoe peugleh uteuen. Tacok parang tayacah lampôh. Tentu saja akan banyak pribadi-pribadi yang teupok. Meunyoe tacah duroe kawét, duroe seurahét, nyan teupok pribadi geutanyoe ngon bui barangkali. Meunyoe tacah uram trieng, tapeugleh peureudée trieng, nyoe teupok geutanyoe ngon meuruwa, ngon ceurapai. Meunan keuh para hadirin menyampaikan mau'izah nasihat. Oh, tabaca ayat dan hadis yang menyangkut dengan Dosa orang yang tidak mau salat, nyang han tem seumayang, nyang tinggai seumayang, teupeu pribadi geutanyoe ngon ureuëng beu seumayang. Tabaca ayat rajam, teupeu pribadi geutanyoe ngon ureuëng nyang zina. Ayat riba meunan cit, teupeu pribadi geutanyoe deungon ureuëng pajoh riba. Ayat-ayat yang menyampaikan tentang kezaliman, teupeu pribadi geutanyoe deungon orang-orang yang suka berlaku zalim. Walau meunyoe tasampaikan mau'izah nyoe deungon kezaliman-kezaliman yang ada di pihak penguasa, di pihak pemerintah, baik-baik para hadirin, nyawa taruhan berhadapan dengan penjara. Akan tapi, amar ma'ruf nahi mungkar, apapun risikonya, tetap kita lakukan, tetap kita laksanakan. Dan para hadirin, geutanyoe pih bermacam-macam. Geutanyoe nyang menanggapi nasihat mau'izah nyoe, na padum-padum macam, antara lain na lhèe boh macam. Bagaimana yang diceritakan lé Syekh Abu Uthman bin Ahmad Syakir Al-Khaubawi dalam Durratun Nasihin, na lhèe macam. Nanti kata lôn kepada hadirin termasuk lôn tuan. Geutanyoe mandum, nyang inong nyang agam, pat iduek geutanyoe. Na lhèe macam mulai geutanyoe dalam menanggapi nasihat. Diceritakan tentang kisah seorang pemuda sufi namanya Sufyan As-Suri. Beliau dalam berangkat ke satu tempat, trok bak saboh daerah, geukalon sidroe ureuëng tuha, syekh semacam abu lah, geugali makbarah perkuburan. Setelah selesai geugali makbarah, geucok sikrek tungkat, geucok bak ulèe-ulèe jenazah nyang na bak makbarah. Na ulèe para hadirin nyang han beuseuet tungkat sama sekali. Geucok keunoe han beuseuet, geucok keudeh han beuseuet. Na ulèe para hadirin nyang beuseuet, watèe geucok rot punyueng uneuen teumbus keu telinga kiri. Dan na ulèe nyang watèe geucok rot punyueng uneuen hana teumbus, sangkot di pertengahan. Ulèe nyang hana beuseuet tungkat dan ulèe nyang beuseuet tungkat, geucok lé syekh bunoe, lé teungku bunoe, geulambong geulawin keudeh blah di laôt. Sementara nyang sangkot, nyang beuseuet tungkat di pertengahan hana teumbus, geucok, geucom, geurah, geubalot ngon ija putéh, geutanom bak teumpat semula. Sehingga pemuda Sufyan As-Suri geudekati ureuëng tuha bunoe, para hadirin, geutanyong, "Ya Syekh, hai Abu, hai Teungku," nyan basa geutanyong. "Peue macam buet droeneuh? Lôn perhatikan dari jauh, lôn kalon droeneuh neugali kuburan, alèh nyan neucok tungkat, neucok, neuculok bak punyueng-punyueng nyang bak ulèe nyang na bak lam manyèt lam kuburan nyoe, nyang han beuseuet tungkat, nyang beuseuet tungkat neulambong blah di laôt. Nyang meulengket tungkat nyoe neutanom bak sot, neubalot ngon ija putéh." Jaweueb lé ureuëng tuha bunoe, "Nyoe ka hai aneuk muda, perumpamaan orang dalam menerima nasihat, menerima mau'izah ada tiga macam. Kepala yang pertama, nyoe ulèe nyang phôn hai aneuk meutuwah. Ulèe nyang han beuseuet tungkat, nyoe ulèe hana mampan nasihat. Hana ilop nasihat. Biasa geutanyoe, itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie. Nyoe tidak demikian, para hadirin. Jangankan itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie, meu punyueng uneuen han itamong. Ibalek lom. Trok nasihat ngon punyueng uneuen, iulak u luwa. Nyoe orang gagal nasihat. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang lagèe nyoe. Nyoe hana peue nasihat. Nyoe, meunyoe gobnyan masih berada dalam kejahatan, kezaliman, tetap seterusnya zalim. Gagal paham para hadirin ureuëng nyoe. Hana peue tapeugah. Istilah tanyoe, busoe seureuloe ék uda. Droe geuh han jeuet, geutanyoe hana geupakoe. Geutanyoe hana geupeureumeun. Nyoe ulèe nyang pertama. Mudah-mudahan hana ulèe syedara-syedara lôn di sinoe mandum. Naudzubillah min dzalik. Ulèe nyang keudua, hai aneuk muda, ulèe nyang beuseuet tungkat nyoe ulèe nyang óh lheueh jideungoe nasihat, masôk teulinga kanan, keuluar teulinga kiri. Jeumot jak bak Jumat, jeumot bak majlis taklim, ulôn nyang inong-inong. Siminggu na nam goe majlis taklim, lapan goe ék tajak. Trok bak majlis taklim inan di meulasah, di meuseujid, na cerita-cerita neuraka, cerita azab kubu, cerita, oh, gohlom bila peureulèe kli, oh, ya mata. Musok-musok udép. Oh, lé nyan lagèe that lom tu. Itamong punyueng buleuen, iteubiet punyueng wie. Nyoe juga hana ulèe, syedara-syedara lôn sinoe juga hana sinoe. Nyang keulhèe, ulèe nyang meukumat tungkat di teungoh nyoe keuhai aneuk muda, ulèe nyang meutuah, ulèe nyang bahgia. Nyang óh lheueh jideungoe naseuhat, sikrek jideungoe naseuhat meusangkot, meukumat dalam ingatan, dia beramal dengan nasihat itu sampai matinya. Nyoe ulèe meutuah, ulèe bahgia, bak até lôn nyoe keuh ulèe syedara-syedara mandum di teupie buka. Meunyoe ulèe nyang lagèe nyoe, para hadirin, meunyoe inoe geutanyoe teungoh jahat, meunyoe inoe geutanyoe teungoh nakal, meunyoe inoe geutanyoe teungoh hana meu'oh saoh, akan melangkah kepada perubahan. Karena nasihat nyang tadeungoe tiep Jumat, tiep uroe raya, 10 krek geupeugah lé teungku, ingat teumeusikrek mantong, akan menuju kepada perubahan. Nyang brok kepada gèt, meunyoe memang ka gèt, akan abadi kepada baik. Para hadirin hafizakumullah. Geutanyoe mandum-mandum nyoe sedang berada dalam keadaan hidup di dunia. Sementara nibak nyan geutanyoe mandum akan tamaté dan tinggai donya nyang fana nyoe. Tanpa kecuali, mandum-mandum geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ingatlah para hadirin, bahwa kita mati, ayo manusia nyoe maté hana saban lagèe maté manok, hana saban lagèe maté mie ong. Mie ong maté. Taboh 4 tahun lam neuheun, pajoh lé udeueng, tatiek lam ambeue, ikab lé keurongkong, tamat riwayat. Geutanyoe manusia maté hana lagèe nyan. Geutanyoe manusia maté untuk mempertanggungjawabkan seluruh amalan-amalan yang kita kerjakan semasa kita hidup di dunia. Yang amalnya baik akan mempertanggungjawabkan secara baik, dan yang jahat akan dipertemukan amal kejahatan yang terpuput. Dan seterusnya, para hadirin, Allah Subhanahu wa Taala menyediakan dua tempat istirahat akhir kita. Yaitu yang satu syurga, yang satu neraka. Uroe akhirat teungoh hana lé-lé teungku keulompok. Fariqum fil jannah wa fariqum fis sa'ir. Satu kelompok menuju syurga, satu kelompok menuju neraka. Atau dengan istilah lain di dalam Al-Quran, ashabul yamin wa ashabus shimal. Ureueng nyang berada di pihak kanan dan orang yang berada di pihak kiri. Hana lé dua boh sagai. I donya, oh, belum boh peureuté tu. Nyang P, P, padahai boh na PDA, PNA, PAN, PAS, hana ka kudu buet dum peureuté. Sehingga ureueng tuha-tuha silap mata-mata tu baroesa. Jadi, jok péng 300 ribèe nyoe mawa. Nyoe neutop, nyoe pat péng 300 ribèe. Ka jeuet hai nyan hai. Nanti dihitung ka hana suara tu. Habéh péng ngon sekian juta, hana lagèe ditarget. Ya, peserta tu. Alah, hana kutuho hai nyan hai, ka kuramoe, nyang pat cok péng pulang. Nyang na jok péng pulang, ya hana ka cok jih. Le that peureuté donya tu. Wah, kira na dua boh sagai. Syurga. Teumpat neupeuseunang lé Allah Taala hamba-hamba nyang taat, nyang ibadat, barangkali geutanyoe mandum nyang hadir sinoe. Neuraka teumpat neuazab lé Allah Taala hamba-hamba nyang durhaka, hamba-hamba nyang maksiat, nyang memperturutkan hawa nafsu. Mudah-mudahan geutanyoe mandum neupeujeuôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Para hadirin, nyan ban kondisi neuraka, nyan ban kondisi syurga. Hana ureueng poh tatanyong, na yo neuh keu neuraka. Teumasok nyang hadir sinoe tadi, na yo keu neuraka. Jawaban nyang normal, yo, teungku, nyoe lagèe nyan cara. Takut di ombak. Jangan berumah di tepi pantai. Meunyoe yo keu rayeuk, bèk peugöt rumoh di laôt. Meunyoe yo keu neuraka, jangan berbuat maksiat. Jangan memperturutkan hawa nafsu. Peubuet peue nyang neuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Yo keu neuraka. Meunyoe hana yo, peubuet peue nyang rhot, pajoh peue nyang hawa. Jak ho nyang galak, rak laju ho nyang meuraba. Meunyoe hana yo. Na galak keu syeuruga. Jawaban nyang normal semua orang. Kecuali kamoe ureueng pungo hai seuôt han. Ureueng pungo hai seuôt, na galak keu syeuruga, galak. Teumpat geupeuseunang singoh lé Allah Taala. Nyan keunan menuju geutanyoe nyang mandum dia. Nyang pegawai negeri, nyang jak u laôt, nyang jak u glé, nyang macam-macam buet. Geutanyoe menuju kepada dua tempat nyan. Nyoe kan ke neraka, ke syurga. Mandum geutanyoe galak ke syurga. Meunyoe galak ke syurga, peubuet nyang geusuruh, peujiôh nyang geuteugah. Nyang larang Allah bék takeureuja. Kewajiban-kewajiban geutanyoe laksanakan mandum. Dan di samping nyang para hadirin, ada kiat-kiat, ada perbuatan-perbuatan yang apabila kita kerjakan, kita dicintai oleh syurga. Geutanyoe igalak, dirindu lé syurga tu. Antara lain lam hadis sebagai Rasulullah, "Al-jannatu musytaqatun ila arba'ati nafarin." Syurga itu selalu mencintai empat kelompok orang. Nyang pun harôh geutanyoe tu kita kalon. Takalon saboh-saboh. Peuet boh kelompok manusia singoh digalak lé syurga. Sangat merindukan syurga. Yang pertama, hafizul lisan. Orang yang menjaga lidah. Peue lidah? Lidah organ tubuh geutanyoe yang dia tidak punya tulang, lunak, elastis bahasa ureuëng inoe. Boleh dibawa ke mana-mana. Taneuk uwit u wie jeuet, u uneun jeuet, taneuk jungkat u ateueh jeuet, taneuk jungkat u yôh jeuet, taneuk suet u luwa, taneuk cungke ék idong jeuet. Lumiet lidah tu para hadirin. Hana bertulang. Tapi lidah bisa menjerumuskan kita ke dalam azab yang pedih, azab yang selama-lamanya, yaitu azab neraka. Maka, tanpa patah harap betul, lisanuka hasadul laka. Lidahmu itu harimau bagimu. Pantaslah ketika seorang sahabat namanya Mu'adz bin Jabal, beliau mendatangi Rasulullah, minta nasihat, minta dinasihati oleh Rasulullah. "Ya Rasulullah, dulluni ala amalin yudkhilunil jannata wa yuba'iduni nar." "Ya Rasulullah, tolong tunjuki aku kepada sebuah amal yang apabila aku kerjakan, Allah masukkan aku ke dalam syurga dan Allah jauhkan aku dari api neraka." Peue jaweueb Nabi? "Laqad sa'alta an 'azimin ya Mu'adz, sungguh kamu bertanya pekerjaan yang amat sangat besar, Mu'adz. Rayeuk that soe tatanyong lé gata, Mu'adz. Tapi mudah, Mu'adz, apa pun, mangat, Mu'adz. Sangat mudah bagi orang yang dimudahkan oleh Allah kepadanya. Yang pertama, kamu beriman dengan Allah. Alla tusyrika bihi syai'a. Jangan kamu pernah menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Setelah itu, Mu'adz, seumayang beuna, puasa beuna, Ramadan beuna puasa. Na trok harta boh zakeuet, boh zakeuet, na keumampuan jak u haji, berjihad di jalan Allah kalau ada perlu. Uroe nyoe geutanyoe hana berjihad perang kafé, hana. Jameun para sahabat. Bersedekah dengan sedekah yang sunat kalau kamu punya kelebihan harta. Dan bermacam-macam lain daripada Rasulullah. Lalu di ujung hadis pun tanyong lé Nabi, "Mu'adz, Mu'adz, maukah kamu aku tunjukkan supaya semua amal-amal kebaikan kamu utuh datang diterima oleh Allah, bermanfaat ubena amalan-amalan gata mandum?" Peue tadeungoe Mu'adz lôn peugah? Bala, ya Rasulullah. Bahkan Rasulullah neumat lidah. Neukheun, "Kuffa alaika hadza." Jaga ini, Mu'adz. Hana neumat jaroe, hana neumat gaki Nabi. Hana neumat ata lam ija krông Nabi. Jaga nyoe hana. "Kuffa alaika hadza." Ini jaga, Mu'adz. Jaga lidahmu, Mu'adz. Lalu Mu'adz dengan para sahabat yang sedang terheran-heran. "Ya Rasulullah, adakah kami disiksa oleh Allah dengan sebab kami ngomong-ngomong, dengan sebab kami berkata-kata, na disiksa kamu oleh Allah?" Dijawab Nabi, "Celaka ibu-ibu kamu, Mu'adz. Banyak sekali nanti di yaumil kiamah, manusia-manusia dicobloskan oleh Allah dalam neraka. Geutiek lam neuraka, geucok-cok lam neuraka lé Allah Taala ngon jumoh, ngon mata geutanyoe, ngon idong, ngon ulée, geucok-cok lam neuraka karena teusalah lidah, Mu'adz. Gara-gara lidah. Tumpong lé Allah Taala dari lam neuraka. Apa saja para hadirin dosa yang ditimbulkan oleh lidah? Berbohong, tameusulet. "Alaikum bil kazbi," dia berkata. Hati-hatilah kamu dengan bohong. Bék sagai-sagai gata tapeugah haba nyang sulet-sulet. Karena sulet yahdi ilal fujur. Dusta itu, bohong itu membawa kamu kepada dosa. Wal fujur yahdi ilan nar. Dosa kamu itu menyebabkan kamu masuk ke neraka. Perhati. Walaupun teugura-gura, sering gitu. Tawoe keudè. Tatiji ié tubèe. Arab dia berbuka puasa. Geutanyong lé ngon. Phon tiji nyang bang, phon tiji nyang apa? Seulendé. Padahai ié tubèe ada pun. Seulendé tu. Tuléh nyan berat. Tidak boleh. Hanya bertentang main-main ngon tuléh. Dari ubur, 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 dia keurayeuk tu. Keudua geutanyoe, bah hadis manja geutanyoe, sulet keu pangkai, kanja keu labai. Jadi donya, akhirat tinggal dosa. Tidak boleh sekecil apapun walaupun bersenda gurau. Ayo. Ghibah. Upat jeulaih nyoe bolong tu. Namimah, mengadu domba, juga disebabkan oleh lidah. Sangat-sangat besar azabnya. Dahsyat azabnya. Pernah Rasulullah neuwoe bak saboh teumpat, dalam perjalanan melewati dua boh kuburan. Nabi dan para sahabat geudeungoe gerak-geruk, gerak-geruk, gerak-geruk dalam kuburan. Nabi neudong, neumeudoa dan neumeuhôi sidroe sahabat neuyue cok cabeueng keuleupeuek keurma nyang mantong udeb. Neugleueng bak kubu. Sikrek bak gaki, sikrek bak ulèe. Nah, sahabat nyang tanyong, "Ya Rasulullah, untuk apa? Untuk apa itu pelepah kurma ditancapkan pada kuburan ini?" Mudah-mudahan dengan berkat tasbih cabeueng keurma nyoe ada keringanan terhadap mayit jenazah nyang dalam kubu nyoe. Dengan tasbih cabeueng keurma na keringanan gitu. Logikanya, meunyoe ureueng duek geubeuet, karena na sebahagian syedara geutanyoe, oh, buet ya beuet-beuet bak ureueng maté. Tidak ada contohnya. Tidak ada perintahnya dari Nabi. Sia-sia, habis uang hana peue-peue. Cabeueng keurma, Nabi geugleueng para hadirin ngon tasbih cabeueng keurma, maka ringan azab ureueng dalam kubu. Ulama nyang ureueng iduek ibeuet Quran. Tasbih dan segala macam. Lalu para sahabat geutanyong, "Ya Rasul, peue nyang su gerak-geruk lam kubu nyan?" Nabi neujaweueb, "Hadzani yu'adzabani." Nyoe dua boh kubu nyoe geuazab lé Allah Taala dengan dosa yang sangat enteng. Nyang saboh, "Man lam yastanzih anil baul." Nyang saboh kuburan nyoe ureueng hana gleh rhah ié. Geutanyoe keunong peunyakét meujép-jép ié, tatôh ié laju meunan-meunan. Seuteulah tarhah ié tacok nyan tapasoe dalam seuleuweue, lheueh nyan teubiet ié lom. Ureueng hana gleh rhah ié barang enteng saja. "Wa hadzihi nammamun." Nyoe nyang saboh teuk nyoe perempuan nyang lalat mirah. Lalat mirah nyoe bak droe ureueng inong nyang sangat dominan. Adu domba, mé-mé haba, akhé ureueng agam na cit nyoe. Bak tanyoe ureueng inong nyang sangat le. Cuma-cuma mangat haba teujawi. Pulan, pulen, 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 si pulan peugah, si pulan peugah. Tujuan geutanyoe untuk bupati. Ureueng-ureueng nyang mempunyai lidah namimah, bazik lisan geukheun lam istilah tasawuf, sanggup mengacaukan negara, mengacaukan daerah, menghancurkan rumah tangga. Peue keuh lam hadis maja geutanyoe nyan? Meunyoe tadeungoe haba peuculok, jadeh tameuklok aneuk deungon ma. Lagèe nyan peran. Di sinoe na saboh cerita dulu. Sidroe ureueng geupeulara saboh lamiet. Lamiet cukup lagak, inong. Cukup jeumat, jeumat that keureuja. Siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen. Han ék geujak peudamé ureueng mupake. Kenapa? Karena ipeusuna lé si lamiet nyoe. Pak jana ureueng pake cari, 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 pakon. Rupanya nyoe keuh icoh-coh, dinamimah lé si lamiet nyoe. Hai geupike lé geujak peubloe. Geumé u keudè geujak peubloe. Meurumpok lah ngon sidroe saudagar ureueng meukat. Tawar-menawar. Peue atra lamiet nyan, lôn keuneuk peubloe teungku. Padum neupeubloe? Hai neubi péng mantong, 5 dinar, 5 dirham mantong ka jeuet. Oh, man murah that teungku. Lamiet lagak that murah that teungku. Murah teungku hana buku. Peue jeuet teungku bloe, lôn bloe lé lôn. Meunyoe meunan meunoe teungku, meunyoe ka teungku bloe, nyoe lôn peugah, lamiet lôn nyoe na keukurangan. Nyoe ban teungku peurahadin peraturan jual beli. Geutanyoe nyang peubloe barang keu gob, meunyoe barang nyan rusak, barang nyan palsu, payah tapeugah. Jangan menutup-nutupi. Tasoh Honda ka limong goe teubiet bengkel. Ka jeuet keu ubak keuboh nyoe beungoh bak udeb Honda nyan. Tamé u bengkel, tapoles, tapeugah ngon göt, ka lheueh salah keunoe keudeh. Mita tu ureueng bloe. Teuk ureueng bloe pih tanyong, "Nyoe Teungku pakriban na pernah bongkar ka?" "Oh, belum pernah Teungku nyoe." Mantong lagak ata. Ha, tapeudeb kontak, cek, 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 udeb. Takheun lom bak ureueng bloe, "Nyoe bèk neupeudong barangkapat Teungku. Neupeudong bak Seurayong, rhot ék tijak, udeb keudroe Teungku." Ka keuh ka bloe. Hanya meunan gurèe harus peugah. Nyoe Honda lôn Teungku, ka limong goe lôn peuteubiet bak bengkel. Nyoe lôn keuneuk peubloe. Yum dum noe, lôn peubloe. Nyang ban jujur lôn berani. Murah lôn peubloe Teungku, tapi nyoe lam miet lôn na peunyakét. Namimah Teungku. Ha, ék lôn peudamé ureueng mupake gara-gara lam miet lôn. Nyoe lôn keuneuk peubloe. Oh, dah. Oh. Trok bak lôn, lôn peubeuet-peubeuet jih. Kan ubah keudroe. Lôn lah. Keucok buah. Siuroe dua uroe, sibuleuen siminggu, 2 minggu, 3 minggu, sibuleuen 2 buleuen, 3 buleuen. Meunyoe mulai tu. Ibu dah ijak bak ibu. Ui peugah bak ibu, "Ibu, antai kupiké keudroe na, ka beungai droe. Adoh duek rumoh droe sinoe keudroe. Bapak ai pai keudè meucewek laén." Hah? Peue kapeugah? Ayo, hai, hana mungken bèk kapeugah. Ilôn ka lheueh janji jameun dua ku sehidup semati. Pantang dimadu cinta. Hana mungken bèk kapeugah kon-kon keu lôn. Patéh, hana patéh. Bèk jih. Lôn peugah mantong, na eun teugoe bapak treuk nyoe meukeurong-keurong. Beudôh jak keudè u keudè. Ui peugah bak bapak, "Bapak, teuh kupiké droeneuh tabangai droeneuh. Droeneuh teuh uroe jak meukat, jak buka keudè, beutôi seupôt, woe macam-macam makanan keu ibu. Teuh uroe raya bloe bajèe barô keu ibu, bloe silop barô, bloe gileung na ka peuduek-peuduek bloe keu ibu. Ibu ipai rumoh meucewek laén." Keujeuet lom bapak. Bèk kapeugah kon-kon. Hanyoe hai lom mata ulèe peue? Barô ureueng agam. Trok. Tuhan patéh deut. Ente nuwon trok ibu tu krok-krok krok. Ilôn kupeugah mantong. Ilôn kon jilok. Jilok koi peucok nyoe. Teupeu uroe teuk keudè bapak beudah woe rumoh. Bapak ka curiga keu ibu, ibu curiga keu bapak. Tanyoe ju lam até ibu, ha, tanyoe pih hana teujalok, lom peumoe iték teubiet lhok. Hai bajôh, hai bajôh lhok. Hi bapak na hana kusangka, lam umpam padé teubiet teuka. Tanyoe, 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 tanyoe. Ibu dah ijak lam bak ibu. Kan patéh ibu, ka patéh, ka peugah patéh. Cuma bunoe, na cara bak lôn tapeuubat bapak, supaya bapak bèk teuingat keu ureueng inong laén, beuteuingat keu keudroe mantong-mantong. Na cara bak lôn, bapak payah tapeuubat, tapi ruwet bacut tapeuubat bapak. Payah tacok janggot bapak dua ueh. Hanjeuet nyang durong. Harus takoh dan beungon sikin koh, hanjeuet ngon gunténg. Koh beungon sikin. Nyan tacok, tarendam lam ie, tabi keu bapak, nyan bapak udeb maté malam han lé teuingat keu ureueng inong laén. Tok keudroe ibu. Mana cara nyan lagèe kah peugah? Hai peue hana cara? Bapak kan teugoe keunan teungeut keuh. Oh, nyoe teungeut keuh. Tapi teungeut keuh. Nyan teungeut keuh, cok sikin, asai beutajam cup neukoh. Neujok bak lôn, ka jok urusan lôn. Ka jeuet nyoe meunan lagèe kah peugah. Beudah ijak keudè u keudè bapak lôn, ka neupatéh bapak. Ka kupatéh lagèe kah peugah. Bibit nyoe lagèe kah peugah. Nyan na, nyan ibu kan geumeucewek laén mantong, Pak. Meunyoe geumeucewek laén mangat tapiké tanyoe agam teuh. Asai mantong agam teuh, saboh taboh ureueng inong siribèe beuteumeung laén. Ibu inong kubah lé droe teuh. Oh, geusinan. Han geuteumeung laén. Tanyoe agam teuh, beurangkaho tajak asai mantong agam teuh, tateumeung rot barô, Pak. Nyoe kupeugah lom, nyoe ilôn kupeugah mantong. Droeneuh geuneuk koh takot lé ibu. Meunan ilôn, mungken ha mungken, inoe laju neuwoe, bèk neupreh neuseupôt. Inoe neuwoe neutamong lam kama, neusuet bajèe, neupura-pura teungeut, nyoe ibu kucok di sini, neukoh takot droe. Geupatéh bapak na bawa rumoh, suet bajèe geuh lam kama pura-pura teungeut. Gro, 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 gro. Geudeungoe lé ibu, bapak ka teungeut, ibu peureulèe ubat deungon nyan. Ka geubulai. Geucok sikin, geucingklot, geutamong lam kama, bacut-bacut geuputa. Geumat sikin keunan, cok janggot bapak keu ubat. Ban geulheueh bapak sikin ka bayang-bayang, beudôh beugeuduek lé, lam ma, keu langét tatu, keu inong, keu lutok panyèh, lutok paléh, ka meucewek laén, ka meucewek keu nyoe, keu keunan koh takot langét tatu, ka keurupam, keurupum, ka icok lé polisi, lé kiban ka hom, pun ada oli. Nyang meugeusut peutanyoe gara-gara tu. Nyoe beutôi-beutôi beuhati-hati. Leubeh-leubeh tu nyang muda-muda suami isteri. Nyang dara barô, nyang peurumoh pun na HP ubé bleuet, nyang lakoe pih na HP ubé bleuet. Kadang-kadang ka ban tabuka HP ma aneuk miet nyoe ka na teumang. "Di mana adik sekarang?" "Abang tunggu di simpang empat." Kadang-kadang nyan nomor jebakan, Teungku. Kadang-kadang memang sengaja ingin mengacaukan rumah tangga kita. Meunan cit ibu, oh, takalon HP bapak. Ada kalon kan macam-macam dum nomor masuk. Baik, bagai-bagai ada cok kesimpulan dulu. Tabayon dulu, periksa dulu. Oh, beutôi. Oh, hana beutôi. Kadang-kadang memang semata-mata jebakan fitnah untuk mengacaukan rumah tangga kita nyoe. Nah, gara-gara HP ka tateumaleuen, ulôn tuan bali teumpat peukara. Karab puasa baroesa. Nyoe lôn ka menyimpang bacut kan dengan cerita. Gara-gara HP tateumaleuen tu. Baru saboh aneuk. Beudah keuluwarga geujak ulôn tuan dengan ucapan nyang jikheun lé suami na jatoh taleuek, jatoh. Maka meunan teuma gata. Nyoe meunoe Teungku, nyoe pat droe keu na mak nyan. Lôn seb lôn kira nafakah geuh nyan. Meunurot droe, buet jak u laôt tu. Meunurot lôn ureuëng gasien dan kamoe ka lheueh janji jeuet meunurot lôn beukeuluwarga. Sama-sama gasien, seb lôn kira nafakah geuh nyan. Cuma ban-ban nyoe lawét-lawét nyoe ka na HP. Ka na HP kamera. Ilôn cit ka lôn jak u laôt, tuan, teuh lôn woe meudeh geuh nyan ka beuna peurhatian keu lôn. Nyoe simalam-malam beungoh poh-poh samalam gadôh jilet-jilet HP. Jadi nyoe keu sinoe sumber kan, dulu peurhatian, nyoe pada sehat kan, peugah kan. Memang nyoe lagée nyan peurah. Gadôh jilet-jilet HP nyoe, teugok-teugok dan nyoe ureuëng inong nyang na lakoe. Ureuëng inong nyang na lakoe. Beuleu neujilet lakoe ngon neujilet HP. Desya nyang peurhati, pek gara-gara HP nyoe. Aduh, balik. Jambang kejadian. Jadi, hafizul lisan nyang pertama peurhati, kedua nyang dirindu lé syurga. Kemudian, yang kedua, geutanyoe nyang dirindu lé syurga soe? Qari'ul Quran. Orang yang selalu membaca Al-Quran. Peue Al-Quran nyan? Al-Quran mukjizat nyang neubeuteun lé Allah Subhanahu wa Taala tanggal 17 Ramadan keu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menandingi para pensyair-pensyair. Karena ureuëng Arab jahiliyah jago-jago that meusyair, jago-jago that meupantun, peurhatian soe tanding. Maka neupeutrönlah Al-Quran lé Allah Taala dengan fasahah, dengan balaghah, talo penyair-penyair Arab, talo pantun-pantun Arab. Hai, neubi jaminan lé Allah Taala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kamilah yang menurunkan Al-Quran, kami juga yang menjaganya. Menjaga daripada pemalsuan, menjaga daripada distorsi, tukar taki, tukar balik, hana salah kitab-kitab yang lain, peurahan. Meusapat ubena geutanyoe mandum, profesor-profesor, doktor-doktor, sarjana, profesor, peuet, lapan, lam nanggroe, luwa nanggroe, geuduek lam saboh forum geupakat untuk geupeugét saboh karangan, beusaban lagée Al-Quran, la ya'tuna bimitslihi. Tidak sanggup untuk kita meniru. Lagée redaksi Al-Quran, peurhati hai tapeugét. Maka geukheun lah Al-Quran nyoe mukjizat. Mana mukjizat? Melemahkan. Kon melemahkan teungoh tamé batée hai tamé, teungoh tabeuet bak hai tabeuet. Lemah orang-orang Arab jahiliyah daripada menandingi karangan-karangan yang seperti Al-Quran. Kemudian Al-Quran juga hudan linnas, petunjuk bagi kita manusia. Wa bayyinatin minal huda. Dan di situ ada pernyataan-pernyataan semua menyangkut dengan seluruh segi kehidupan kita nyoe. Baik urusan duniawi, leubeh-leubeh urusan ukhrawi nyan mandum dalam Al-Quran. Nyang keulhèe peurhatian Al-Quran al-muta'abbad bitilawati. Yang diibadat dengan dibaca-baca. Tabaca-baca mantong Al-Quran, mendapat pahala dulu. Hana meucéh tateupeue makna. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, dan seterusnya. Peue Yasin, peue wal Qur'anil Hakim, ada peue dia, ada pahala tu. Tiada khilaf ulama. Beda dengan zikir-zikir yang lain. Meunyoe zikir-zikir yang lain, dia khilaf ulama. Sebahagian ulama geupeugah, meunyoe tateupeue makna, na pahala. Hana tateupeue makna, hana pahala. Pendapat yang kuat, asai beurôh tabaca, tetap ada pahala, walaupun hana tateupeue. Hati-hati, peurhati. Al-Quran nyoe bahasa Arab, kon bahasa Aceh. Bahasa Arab hana saban, bahasa Quran hana saban lagée bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Aceh, meunyoe bak nyoe sinoe di Tupin Pukat, di Meureudu pada umumnya, iya, iya, lupi iya. Meunyoe bak ulôn tuan di daerah Keudè, di kamoe na nyang i lupi. Bu sijuek. Uleue binteung ié cong pageue. Nyang ureuëng daerah Pantiring kamoe sideh. Hana masalah peurhatian bahasa Aceh. Hana pupuk. Bahasa Al-Quran hana lagée nyan. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ketika tapanjangkan ba, Allahu Akbar. Allah gendang besar. Allah rapat rayeuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang rapat rayeuk. Hana sabat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, wahai Tuhan, kami sembah dan akan Engkau, wahai Tuhan, kami minta tolong. Oh, tapeugadôh tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan matahari kami sembah dan akan matahari kami minta tolong. Ubena ka ujong. Nyoe nyang keuliru tanyoe, ubé ôk irang, ubé blang irot. Hineuk patah aneuk jang, man saboh blang itajong kheun. Reuloh ubena neupeurahan. Qa. Makhraj qa. Lam rukuk. Qalbi, tsabbit qalbi ala dinik. Hai Tuhan, neupeuteutap lé Droeneuh até lôn ateueh agama Droeneuh. Ketika tapeudeuh makhraj qaf, jeuet keu keue, tsabbit qalbi ala dinik. Hai Tuhan, neupeuteutap lé Droeneuh asèe lôn ateueh agama Droeneuh. Anjingku. Bahasa Arab punya sifatil huruf, makharijil huruf. Setelah benar makharijil huruf, benar lagi sifatil huruf. Meunyoe hana benar, salah makna. Makhraj syin tafasyi keu lam tajwid. Sya, syi. Ketika tapeudeuh bak ujong igoe, sa, si. La'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu bersyukur. Watée tapeudeuh bak igoe, bak ujong lidah, la'allakum taskurun. Mudah-mudahan kamu mabuk. Hanya keu mabuk. Afdaluz zikri, sebaik-baik zikir. Ketika tabalek baréh, kon tabalek huruf, kon tabalek makhraj, tabalek harkat. Afdaluz zikri, sebaik-baik zikir. Afdaluz zakari, sebaik-baik adalah seuliweung tanyoe nunggu. Cukup jeuet. Maka, ulôn tuan para hadirin, langkah awal tidak menganjurkan banyak-banyak baca Al-Quran. Banyak-banyak dulu belajar Al-Quran. Bék le-le baca lé, beuleu-leu meurunoe Al-Quran. Kenapa? Kam min qari'il Quran wal Quran yal'anu. Berapa banyak daripada orang yang membaca Al-Quran, Al-Quran itu mengutuknya. Ikutuk oleh Quran, kan rahmat meureumpok tu. Kenapa kan? Karena hana roh. Meunyoe roh, al-mahiru bil Quran ma'a safaratil kiramil bararah. Orang yang mahir dengan Al-Quran, benar ucapan Al-Quran, banyak baca Al-Quran, nanti di yaumil qiyamah dalam syurga beserta orang-orang baik, orang-orang mulia. Kemudian ada satu lagi, alladzi yaqra'ul Quran wa yata'ta'u wa lahu syaqqun alaih, falahu ajrani. Orang yang membaca Al-Quran dan bertatih-tatih bacaannya. Lagée kaméng jak ateueh batée tu. Geubuet Quran jeuet, tapi geubaca payah bak baca. Sukar karena ingin geupeurok. Nyang ureuëng lagée nyoe bék buet meulasah tu. Bék buet bak miet meulasah ureuëng macam lagée nyoe. Nyoe buet lagée baroesa Ramadan meulasah baroesa, 99% bermasalah. Malah untuk tajak. Ada dengar ureuëng buka, itakan, kat i meuseujid tu, pi puka tu, pi meulasah. Hantu tajak di Tanjung Andai Adam. Dengar ureuëng buet salah, wajib tham. 99% hana beutôi ya. Bermasalah ureuëng buet aneuk miet, buet bak miet meulasah. Ureuëng nyang baca Quran sukar, payah, tapi ingin benar. Keuneuk baca, "Ya ayyuhalladzina amanu," hana sekaligus. Ya, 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 teubari ya, ai, alif, ayyuha, menjadi belat. Ya ayyuhalladzina amanu, apa? Nyang ban dibaca. Nyan ureuëng nyan meurumpok dua boh pahala tu. Pahala bacanya dan pahala sukarnya. Jadi, beureumpok, hana makna. Bék gadah-gadah huruf. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lam jalalahnya panjang. Lhée goe, man lhée goe bermanfaat, ada pahala. Akan tapi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 1000 goe. Man 1000 goe lam kubang kubur tu. Nyang sama macam tu lhée goe sagai jelas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oleh ka, au, au, au. Nyan payah tapéh aleue ngon batée. Ha. Peue meuratéb, peue meuratoh. Nyan kon ratéb, bukan zikir teungku nyan. Nyan 1000 goe, adak 8000 goe, lam kubang kubu mandum geupeuleueh lé Allah Taala. Hana manfaat, hana roh, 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 roh. Beuzikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah. Bèk gadoh ha. Subhanallah, Subhanallah. Ureueng nyang jiteuntèe lé Al-Quran, lé syeuruga. Nyang keudua, orang yang selalu baca Al-Quran, beureuguih tapi dum peurahani. Beuet Al-Quran baca bulan. Alhamdulillah, kata dia. Baroesa Ramadan, 20, seiring dengan 29, hana trok 30, 29 ju. Nah, meunyoe trok 30, alhamdulillah that-that. Oh, hana trok kadang na limong ju, alhamdulillah, cit teungku peurahani. Alhamdulillah. Kadang-kadang jih dia meubiôh. Ada dah hitung-hitung, nah, di seupôt-seupôt, na lapan ju. Ju boh apel, ju boh amplam, ju boh pukat. Hana ka teupeu ju tu, ju kelapa muda, ju Al-Quran dan rugoe, rugoe, rugoe para. Kemudian para hadirin yang ketiga, nyang keulhèe, ureueng nyang jiteuntèe lé syeuruga. Mut'imul ji'an, orang yang memberi makan orang yang kelaparan. Ureueng bri makan keu ureueng nyang deuk. Geutanyoe hana sama-sama neupeugah lé Allah Taala, "Wallahu yufaddilu ba'dakum fir rizq." Allah Taala neupeuleubeh bahagian geutanyoe lam urusan rezeki. Ladôm geutanyoe na keulebihan, ladôm ureueng geutanyoe na keusempitan. Hana sapeue pih na, taat geuhnyan keu Allah, geupeubuet nyang neuyue lé Allah, ibadat, seumayang teupat waktu, Jumat, teumpu na, tapi murat-marit dalam urusan rezeki, na beungoh hana seupôt, na bu hana eungkôt, na seuleubeuet hana seuleubot kadang-kadang. Nyoe pun butuh perhatian geutanyoe. Geutanyoe nyang na beulanja, nyang na péng. Uroe raya bajèe barô dua-dua pasang teupo, ka aneuk miet silop barô hana ka peuduek-duek tabloe. Barô rumoh meugang 5 kilo dah teupo tabloe sie. Syedara geutanyoe nyang gasien-gasien, jangankan sie, beurani breuh nyang ka geumutang 3 buleuen hana geubayeue. Eungkôt maté deungon lom bèk lé nyang keusie. Di tanyoe macam tabloe. Dan nyoe keuh nyang payah, nyoe nyang sangat payah. Di antara padum-padum boh perbuatan nyang payah, pertama, zikrullah ala kulli halin. Menyebut Allah di atas tiap-tiap ketika, sukar, payah. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, payah tajak, payah. Meunyoe taupat gob, cukup mangat. Habéh macam dia tapeugah. Kemudian nyang payah lom, menasehati orang yang brutal, ureueng nyang gagal paham, tapeuphom, payah cit para hadirin. Dan nyang laén nyang berkaitan dengan nyang that payah adalah menolong saudara dengan harta. Payah. Giliran aduen kaya, geupeugöt rumoh trok meulhèe tingkat. Di adoe gasien meutem paneng rumoh bubuk rayot bak sagoe lampôh gob. Bak sagoe lampôh gob lé. Hana geuteupeue keu lé aduen, hai adoe bèk kaduek bak sagoe lampôh gob. Hai bang, napa kuduek nyoe pat lampôh lôn kacok. 40 meter cok ka, cok na lampôh tu 4000 meter. Nyoe pat lampôh lôn 40 meter cok peugöt rumoh dua buah. Hana takheun teungku. Pakai ngon peurumoh tu. Padahai nyang droe-droe tu urusan ngon peurumoh lampôh geutanyoe. Meunan cit ureueng inong lampôh pusaka bak ureueng chik, nenek jôk ka adoe tu urusan ngon lakoe. Hana kheun. Meunan cit guru, giliran adoe kaya anu padahai. Gantoe kendaraan merek baru-baru. Hana pri jak boh haji, jak haji, seuwoe haji, seuteun haji, jak umrah tiep thon, di aduen murah hana ngon jak. Kan tajok bacut keu adoe, keu aduen nyang gasien. Han payah nubrahan. Menolong saudara dengan harta sangat-sangat sukar, perbuatan yang sangat sukar. Tapi ketahuilah, dia takheun, udah ke hidayah. Mali, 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 mali. Peugah Nabi lam hadis. Kadang-kadang orang-orang itu berkata, "Hartaku, hartaku, hartaku." Nyoe teupeue leuheun-leuheun lôn, teupeue keudè-keudè lôn, teupeue bot-bot lôn, teupeue rumoh-rumoh lôn, moto-moto lôn, moto. Ada lôn mandum. Ma lahu min malin illa salas. Tidak seseorang itu daripada hartanya kecuali tiga. Harta geutanyoe lhèe. Dua menyangkut dengan donya, saboh menyangkut dengan akhirat. Yang menyangkut dengan donya, ma akala fa afna. Apa yang sudah kita makan dan sudah kita habisi. Nyang ka tapajoh, ka habéh, ka tatueng, nyang ka geutanyoe nyoe. Na péng 300 juta di bak bank. Nyang leuheun blang segala macam tu. Bèk lé nyan tu. Bu nyang ka trok lam babah gohlom taun. Baru tasak lam babah, ka keuneuk meumoh. Geujak malaikat Izrail geupeugah, "Kah ka habéh raseuki." Hana lé raseuki kah, peurintah Allah geutarek nyawöng lam detik nyoe. Geuceutak geutarek nyawöng, bu lam babah, rhot u luwa raseuki manok, raseuki iték. Oh, lom péng nyang takeubah lheueh blang segala macam. Karena tamè lam uruek tu kan apa di jam putih nyang ka taeu sabe taneuk 2 meter di tengah macam leubeh-leubeh. Nyoe nyang pertama. Ma akala fa afna. Ma labisa fa ablah. Apa yang sudah kamu pakai sudah lapuk. Nyang ka rumoh, nyang ata geutanyoe, nyang ka taduek tu. Ija bajèe nyang ka brôk, na ata takeubah, kalau nanti ata geutanyoe. Moto nyang tabloe, nyang ka taduek, nyang ka ata geutanyoe. Bèk bangai trok keunan tanyoe teungku. Hai ladôm lheueh bloe Honda, lheueh bloe moto baru. Hana ék. Pulang meunyoe ujeuen, pasoe lam keurasi, peulimbot bèk ikat di jamoe. Ikat nyan jak deungon tapak, koh ôn pisang peugöt keu payong. Maté keurapak lé atra teungku. Wajéb meunyoe ka tabloe beusoe budroe budok nyan, ék laju keudéh jih, bah beukutoe keudéh. Maté hana neumumu bèk lam uruek bèk jeurat. Hai bèk, ikeu sewa ambulan. Nah, hai peuék geutanyoe lam moto. Walaupun boleh tapeusijuek. Oi peuék, kana geucako-cako di imum han bai peusijuek moto-moto lé yah ka maté, ka peuék jeunazah yah ka mé kubu. Ipeuék teungku. Hai mé ék kubu bak jalan di peudong. Nyoe trok bak kubu kuto ban. Meulabu meulahap. Hai mé nyoe. Bèk bangai that tanyoe. Jadi peue nyang ka tapakai, atra nyan ka tanyoe teungku. Nyang keulhèe, ma anfaqa fa aqna. Apa yang dia telah infak, nyang takeubah nyoe keuh nyoe nyang ka tameuseudeukah, tabantu fakir miskin, tapeugah pendidikan-pendidikan agama, nyoe keuh nyang takeubah uroe akhirat nyoe. Hana makna ban tatumpok-tumpok atra. Woe haji jak haji, woe umrah jak umrah. Hana makna ban. Bahkan, jinoe na saboh riwayat, sidroe lamiet nan geuh Abdullah bin Mubarak. Geumeulumpoe. Sigohlom lôn peugah geumeulumpoe, lôn peugah riwayat udeb geuh nyan. Abdullah bin Mubarak, sidroe lamiet tinggai bak sidroe raja di Jazirah Arabia. Geutugaskan lé raja untuk jaga keubon anggur. Kira-kira boh anggur ka musém, beudôh raja jak tinjau keubon deungon keuluwarga. Trok keudéh geuhôi lamiet Mubarak, ho keu lamiet Mubarak. Pat lôn tuan majikan, tapot boh anggur saboh karang keunoe awak kamoe keumeung pajoh nyoe. Geupot lah lamiet Mubarak boh anggur, watèe geupajoh lé raja dan keuluwarga, masam. Masam lah boh Mubarak kapot nyoe, kapot laén, geupot lom masam lom. Keudua geuh, keulhèe geuh mantong masam, sehingga emosi bacut raja. Hai. Amai masam kapot. Lhèe thôn ka kaduek i keubon sidroe, hana katuri boh anggur nyang mamèh, hana katuri boh anggur nyang masam. Lôn lakèe meu'ah, tuan raja. Lôn neutugaskan keunoe u keubon kon neuyue jak rasa boh anggur. Neutugaskan keu lôn keunoe u keubon neuyue jak jaga boh anggur. Demi Allah, lôn hana lôn turi boh anggur teuh nyang mamèh, teuh nyang masam, kareuna hana pernah lôn rasa. Nyang ban wasiat kah lamiet Mubarak. Nah, ureueng bak dia wasiat kah lagèe nyan. Tabloe bot, tayue jak mubon keudéh, di meulagot bot boi beubloe. Tayue jaga leuheun meunan cit. Taboh modal 150 juta, tayue jaga leuheun. Leuheun na lagoe tapi pipa ié nyan, putra na kipah nyang ka gadôh, peugah ka ijoh, dah ka iboh bloe. Tayue meukat meunan cit. Hana teupeue. Nyang ban wasiat kah Mubarak. Geumeulumpoe lé Abdullah bin Mubarak. Bak simalam geumeulumpoe, boh geuh tajai ureueng ék haji tu. Bunoe teumpat tawaf, meusak-sak hana teumpat. Tinggai hireuen, "Ya Allah, ya Tuhan, jai that-that ureueng ék haji tu nyoe." Geudeungoe sidroe su ureueng. "Hai Teungku, adik jai that na ureueng ék haji nyoe tu nyoe, meusidroe hana geuteurimong lé Allah Taala. Nyang na geuteurimong tok haji Teungku Abdullah bin Muwaffaq." Pat teuma gobnyan, gobnyan na di keudè Basrah ini. Buet gobnyan sôk cop-cop sipatu. Pakaian geuh luweue that masé itam, bajèe itam, geuikat ija itam bak ulèe geuh, nyan keuh gobnyan. Peue teukeujot geuh, sigoe buet geujak seutôt geuh. Geujak u keudè Basrah geujak seutôt ureueng nyang geulumpoe keunoe. Meurumpok, geubi saleuem. Geutak geuduek geupeugah haba, "Teungku, lôn mohon meu'ah, lôn keuneuk meujamé ngon droeneuh dan lôn keuneuk tanyong saboh fikré ileumèe bak droeneuh." Peugah teulumpoe keunoe, "Neubi ileumèe keu lôn kiban cara droeneuh neupeubuet haji nyang geuteurimong lé Allah Taala. Tok haji droeneuh, haji ureueng laén hana geuteurimong." "Hai Teungku, lôn hana pernah lôn ék haji lom." "Bèk neumeusulet Teungku. Neubi ileumèe keu lôn." "Hana pernah Teungku lôn ék haji lom." Geuingat-ingat nyang na meunoe, meunoe nyang na Teungku. Lôn buet cop-cop sipatu. Antée seupôt na péng 15 ribèe. 5 ribèe lôn meuseudeukah, 5 ribèe lôn keuneuk nafakah keu aneuk peurumoh, lôn nafakah keu mak ka tuha. 5 ribèe lôn camon, lôn cèlèng untuk lôn keuneuk jak haji. Nyan nyang na, Teungku. Teuma bak saboh thôn, ureueng inong lôn sakét hamil tua. Lam hamil geuh nyan hawa geuh eungkôt sie, eungkôt sie teucrông hawa. Teungoh malam muri dan kami kawan geuti poh 12 malam, pat tamita keu droe meugang. Pat tamita. Ya mita, ya mita, Abu Hawa, lôn keu tiep jroh nyan hana neuteumeung, keu tiep jroh lam nyoe lôn maté, Abu. Kana ka cinta gata keu suami, keu isteri, keu kiban cara. Geujak lôn jak, hai Teungku, liak mita pat hom lôn tu teunang até ureueng rumoh maté lom ka lôn jak. Geujak lôn jak lôn teubiet keu tunong geudan. Bah lôn jak-jak mubaya lah. Sie teucrok, geujak peuseutôt bak rumoh teuh, baya sie teucrok nyan lôn nak lagèe dikrek. Sudah geujak, jingeu, oh, nyan pat rumoh ureueng crok keu sie. Geutok-tok pintoe, "Mawa, mawa, cupo, cupo. Neubantu lôn cupo, neubi sikrek keu sie teucrok keu lôn, kana ureueng inong lôn sakét hamil tua, hawa keu sie, meunyoe hana geupajôh keu sie sang maté." Geuseuôt lé ureueng inong nyan lé cupo nyan, "Hai Teungku, sie nyoe hareuem keu droeneuh, haleue keu lôn." Hana muphom ilôn cupo peue nyang neupeugah. Haleue keu lôn hareuem keu droeneuh Teungku. Lheueh geuulang-ulang, haleue keu lôn hareuem keu droeneuh. Kiban muphom, Mpok? Meunoe Teungku. Lôn ureueng balek. Suami lôn ka geuwoe bak Allah, geukeubah aneuk yatim limong boh ipan. Aneuk yatim limong boh kali limong uroe, 15 uroe sapoe na ipajoh bu. Watèe geujingeuk nyoe ka raya ulèe, Teungku. Pruet ka raya, ulèe ka raya. Tinggai kulét ngon tuleueng. Nyan ka 15 uroe sapoe na ipajoh bu, teuma nyoe nyang lôn crôh nyoe, sie glôh maté. Teungku, lôn jak mita kayèe tu, bak binéh uteuen nyang meurumpok glôh maté. Lôn pitieng, lôn cok, lôn crôh. Maka droeneuh hana jeuet pajoh nyoe bangké. Ilôn haleue kana hana makanan. Nyoe mudarat jeuet pajoh bangké Teungku. Oh, lagèe nyan, lagèe nyoe Teungku. Nyan hai Teungku Abdullah bin Mubarak. Lôn péng nyang ka lôn céléng bunoe saboh balum lôn keuneuk jak u Arab, hana jadèh lôn jak lé hai Teungku. Lôn jak infak keu ureueng inong balek nyan, lôn peugöt rumoh, lôn jok péng keu biaya udép ureueng inong balek nyan. Nyan nyang na. Begitu, oh, nyang meunan lagèe nyan. Nyang ban peurah di rupanya. Hana göt geutanyoe tabiarkan. Syedara lingka, nyoe meunyoe na, syedara lingka geutanyoe di udép dalam kelaparan. Geutanyoe berupaya-upaya, walaupun dengan beribadah, tajak u haji hana pri-pri. Laisal mu'min billadzi yasyba' wa jaruhu ja'i'un ila jambi. Tidaklah seseorang itu dikatakan mukmin, tetangganya dalam keadaan lapar sementara dia dalam kekenyangan. Kalau mukmin geutanyoe peurah hati. Ini nyang keulhèe. Nyang keupeuet nyang na berkaitan dengan peurah hati nyang dirindu lé syeuruga adalah shaimi fi nahari Ramadan. Orang yang berpuasa di bulan Ramadan, ya, bulan Ramadan, 29 uroe tanyoe. Na ngon geutanyoe ureueng Muhammadiyah 30 uroe. Pakon 29, pakon 30, nyoe hana mungkin tasampaikan sinoe. Nyoe Teungku peureulèe, jeuet tameurumpok laén. Jak keu dayah pih jeuet taduek-duek, ada tempat-tempat nyang tameurumpok. Sah-sah saja. Geutanyoe 29 uroe. Ka lheueh tapuasa, puasa. Pahala sangat besar. Yang tidak puasa, dosa sangat besar. Ureueng hana puasa, ka banggai ureueng hana seumayang tu. Bahkan kadang-kadang, na ureueng na geupuasa, meunyoe beudôh hana puasa. Hana puasa dosa risiko. Na ureueng geupuasa na, tapi dosa, oh, meulipat ganda. Teuh ureueng nyan. Yang pertama, ureueng nyang menyediakan makanan, makanan masak keu ureueng nyang hana puasa di bulan Ramadan tanpa uzur syar'i, baik pun geusedia dengan sengaja ataupun tidak tersengaja. Yang sengaja dah, geutanyoe berusaha di bidang bisnis, tameukat bu dari jameun keu jameun, tabuka warong. Cuma beda, warong geutanyoe meunyoe di luwa Ramadan keuhah rot keue, meunyoe lam Ramadan keuhah rot likot. Le ureueng jak di luwa Ramadan, meunyoe hana Ramadan, meunyoe tameukat sibuleuen laba 3 juta, lam buleuen Ramadan 30 juta, maka tabuka. Demi kebahagiaan dunia, maka tabuka. Meunan cit para hadirin, tanyoe bergerak di bidang ini, teun leumang, meunyoe bak lôn tuan teun leumang. Meunyoe sinoe peulutok. Ingkot peugah peulutok, lheueh seumayang asa baru imé. Tanyoe poh 3 ka abéh, bahkan na nyang poh 10 ka abéh tu. Lôn tuan pernah jak di Jemaah, di daerah yang dekat dengan pinggir laut. Poh 10 meukat pulut, poh 10 meukat mi calu. Hai, cupo, peue nyoe? Kamoe Teungku ureueng jak u laôt. Cuma ureueng jak u laôt, hana trok cana ureueng nyan. Hana trok cana ureueng jak u laôt. Anjir tu parah. Jadi leumang gob, poh 5 baru imé u keudè, tanyoe poh 10, habéh hana piah mé u keudè, habéh di teumpat. Nyan dosa geutanyoe, lupa dib na ureueng nyang hana puasa, nyan dib na dajat. Nyan nyang tersengaja. Hana sengaja dah. Tanyoe tameukat keulontong dari hari ke hari, jameun ke jameun, tanyoe tiep. Taseumayang jamaah hana suboh, berzikir sidroe di meuseujid, tawoe taseumayang duha, baru tajak u keudè, tabuka keudè. Poh 9 trok ureueng nyang bloe Indomie. Baygon pih na tameukat, tanyoe Aqua pih na tameukat, ya bloe Aqua. Na geulagat, nyoe pasti neuk buka puasa. Meuhan peue jak kuah poh 9, peue Indomie poh 9. Oh, keu treuk malam, hana mungken. Alah, ka peubloe cit. Ka peubloe, ka peubloe, dah keuneuk nyang bèk ka buka puasa. Hana, hai bang, hai. Nyang keubiet hana-hana, nyoe tanggong keudroe. Geutanyoe nyang berdosa, aduh, para hadirin. Na geulagat bak jih, bak na buka puasa, tapeubloe. Berdosa, para hadirin. Jadi, deungon geutanyoe tapuasa ka neupeuampôn dosa lam reulah sithon 12 buleuen neubi lé Allah. 11 buleuen kadang-kadang geutanyoe lalai. Macam-macam geuminim deungon ibadat. Berusaha sibuleuen tafokuskan. Taibadat, seumayang tarawih, tapuasa, hana pih. Uroe nyoe ka neupeuampôn dosa lé Allah geutanyoe. Mandum ka neupeuampôn, maka nyang berhak berhari raya uroe nyoe adalah ureueng nyang dalam bulan Ramadan ada kegiatan ibadat, puasa na, seumayang tarawih na, beuet Al-Quran na. Sementara geutanyoe nyang meupuasa pih tanyoe hana berhak meuuroe raya uroe nyoe. Man tajak jeuet cit teungku, para hadirin, hana laén. Hana laén. Hana laén, roh lah geutanyoe ka han teumpat that, roh lah dalam kheun syair. Seumayang wajéb uroe Jumaat, seumayang sunat uroe raya, meudoa watèe cirét, meuratéb watèe gumpa. Ka jeuet lagèe nyan. Bèk tu. Sithon dua ga tajak, walaupun hana seumayang tarawih, uroe raya tajak, teungku, meusuci. Uroe raya puasa, uroe raya haji. Puasa hana, seumayang hana, uroe raya pih hana meusuci tanyoe. Nyang beutôi pakriban, seumayang uroe raya, seumayang uroe tarawih beuna, puasa beuna, seumayang limong watèe beuna, seumayang uroe raya pih beuna. Jadi deungon geutanyoe puasa sibuleuen beurota, bunoe beungoh uroe raya, ka amphon desya, geuteken saboh sertifikat Allah, piagam merdeka dari api neraka. Itqun minan nar, ka geubri keu geutanyoe lé Allah. Nyang keujeuet keu Iblih, teungku, hai klik, teungku. Bunoe beungoh ya siok Iblih. Jikuk, jiden-den Iblih. Teungoh ikuk-kuk trok aneuk buah. Ikheun bak boh. "Ya Sayyidana, man aghdabaka? Wahai bos kami, apa yang membuat jengkel kamu?" Ipeugah lé boh Iblih, "Hana peue-peue aneuk buah lôn, hana peue-peue. Nyang susah that lôn na ka teupeu. 11 buleuen geutanyoe tagoda aneuk Adam, terlena dengan bermacam-macam maksiat kemungkaran nyang ipeubuet. Baroesa sibuleuen Ramadan, ipuasa, iseumayang tarawih, ibeuet Al-Quran, imeulakèe bak Allah Taala, uroe nyoe ka geupeuamphon desya lé Allah Taala. Nyoe keuh nyang cukup susah lôn, hai aneuk buah lôn. Inoe tugaih kah, kubi keu kah aneuk buah lôn. Jak dong, goda mereka. Bujuk rayu lagi mereka, agar mereka terlena dengan bermacam-macam maksiat." Nyoe ayat tu plan dulu. Nyoe kaidong, kata sagoe idong Iblih. Untuk ipreh geutanyoe, untuk menjerumuskan geutanyoe dalam perbuatan maksiat. Untuk digoda geutanyoe oleh orang. Maka dengan istiqamah geutanyoe dalam kebaikan. Bèk tapeurot-peurot. Bèk tapeurot-peurot. Deungon tapuasa geutanyoe ka neupeuamphon desya lé Allah. Desya ngon Allah mangat. Geutanyoe na cit desya deungon sesama aneuk Adam. Desya ngon aneuk Adam hana neupeuamphon lé Allah, meunyoe geutanyoe hana tapeumaaf, tapi peumaaf. Maka untuk setelah lebaran geutanyoe peumaaf-maafkan. Geutanyoe peumaaf-peumaaf. Ngon soe lé talakèe maaf. Droeneuh nyang inong-inong nyang na suami. Ngon suami lé, tinggai ureueng chik lé, tinggai mak, tinggai ayah, nyang ureueng inong meulakoe. Ngon suami lé. Beungoh uroe raya, com jaroe suami, com teuôt suami. Lakèe meu'ah, "Ya Abu, hana gèt lôn hadam droeneuh, neupeumaah desya lôn." Nah, na teungku nyang agam-agam nyang ka lheueh geucom jaroe lé ma aneuk miet nyang ka lheueh geucom teuôt. Na neucom teuôt ayah aneuk miet ka droe teuk. Jadi inong. Meunyoe hana, até dua sinoe inoe, com jaroe, com teuôt, lakèe meu'ah. Bèk lé geupeucom teuôt lé ma tuha jamai jom peulaminan, nyang peukah peukée keudeh hana lé. Inong meunan cit ayah aneuk miet. Lakèe meu'ah bak ma aneuk miet peue nyang na keusalahan. Oh, nyan ngon orang tua, ngon ibu, ngon bapak, memang tanggung jawab minta keridaannya. Hana gèt takadang, hana gèt tajaga. Ka meuninggai jak bak kubu. Baca beuet Yasin, dan baca Fatihah, Qul huwallahu ahad, kan jeuet teungku. Jak bak kubu jarah ié mata keunan. Dan mèt-mèt abah beudôh woe kan bèk nyan. Baca doa beuet Yasin, beuet Fatihah, beuet pahala keu mak lôn nyang ka meuninggai. Meunan cit deungon syedara lingka, deungon karabat nyang dai tola na dua dun kumun apa. Minta maaf. U barat ulém keudè meureudu. U blah timu na jangka buya. Uroe raya kali nyoe aneuk Ibrahim paih bak uroe Rabu. Bèk na lé karu-karu sabe syedara. Peugöt-göt ngon syedara lingka ngon tetangga, bèk dawa-dawi, dawi ngado ngadun. Kadang-kadang ka meumanjang tahun. Ka limong goe uroe raya ka takoh hubungan ado ngadun. Peukara peue, peukara-peukara tia lampôh jok lé mak piôh. Ka tameukoh-koh hubungan, putôh gak lagèe. Oh noe tia. Putôh donya akhirat. Maté pih bèk kajak, maté ka hana punya. Nyan ka tameukoh-koh tu. Uroe nyoe bèk lé. Tapi bukan lôn peugah malam jih, cara-cara bukan kamoe. Cara-cara laén, nyang keudua nyang laén, nyang kon di teupin bukan. Bék sampai lagée kejadian di nanggroe, di kampung jih, kampung. Nyoe cerita fiktif, tapi jeuet keu pelajaran tu. Hanya dah peugah kampung, tu ya tuntut lé gob. Nyoe ada tengok peugah apa. Nah, kampung jih, dakwah adoe ngon aduen Kamaluddin. Ku peukara-peukara lampôh mulieng biôh geujok lé mak leubeh keu adoe. Sijeungkai leubeh, sihah leubeh keu adoe. Hana geuakui lé abang. Benda abang benda tu. Kamu thon. Geupeudamé lé keuchik, keuchik-keuchik teunak. Geupeudamé lé teungku imum, teungku-teungku imum teunak. Padak teungku imum geukheun awak kah na sapeue, nyoe kih kon, nyoe kon. Tapeutupat peukara awak kah mangat tapeutupat dikuasai. Nyang paih awak kah na bak bui tapeudamé, tapeudamé. Geuteurimong doa teungku imum lé Allah. Bak siuroe aduen geujak u lampôh, geujak peugleh lampôh. Teungoh geupeugleh-peugleh lampôh, meutrok teubui rusak. Reudum ipok meusawak ujong pageue keudeh. Teupriek ureueng phan. Lakée tulông, bantu tulông. Geudeungoe lé adoe, adoe na icok rangkang di lampôh cit. Soe lakée tulông, bang gajeng, oh, abang ka meusawak ujong pageue pakon, bang. Geubeudôh geujak, oh, abang pakon, abang, alah, ya adoe ka bantu lôn, adoe tuah. Ipok kulét bui, alah, ya aduen. Meusampé that, geucok geugulam hana ambulan nanggroe nyan. Geugulam lé adoe geumé u rumoh sakét. Icop lé dokto, lheueh icop iboh ubat. Sadar geuduek. Alah, hai adoe meutuwah. Alah, na kah bantu. Ameudeh hana seulamat, ameudeh ka maté. Alah, hai adoe meutuwah, alah, na peue. Hana peue. Ka peumeu'ah desya lôn adoe meutuwah, kupaké ngon kah, ka beu droeneuh peugah bang, peumeu'ah desya lôn abang lôn. Teupeumeu'ah, bui peudamé Teungku. Ya Teungku, bèk na, bèk na itu nyang peudamé lé bui. Peudamé keudroe Teungku. Gèt-gèt keudroe nyang tam dawa, tam bagi, adoe lôn peumeu'ah napa, syedara lingka mandum, meunan muphom masalah, ya. Meugèt-gèt, peumeu'ah, peumeu'ah, keudroe Teungku. Supaya geutanyoe mangat iseutôt lé syeuruga. Nyoe Teungku para hadirin, mudah-mudahan ada manfaatnya, lalu nanti dengan sebuah ungkapan, "Waqad yurja lima jarahas saifu bur'un, wala bur'a lima jarahal lisan." Kalau pedang melukai badan, pastikan ada harapan sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, ke mana obat akan dicari? Hana laén, para hadirin, selain dengan jawab maaf, memaafkan, lôn tuan lakée maaf atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara tanya maaf-maafan lagi yang biasa. Barakallah. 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 Ya, barakallah. Barakallah. Oh. الله.